Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайыл сӕххӕст 100 азы. Ӕнусмӕ ам цы фӕтк ныффидар, уый дарддӕр хӕццӕ кӕнынц абоны ахуыргӕнджытӕ. Скъоладзаутӕн дӕттынц арф зонындзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр акъахвӕд кӕна раст фӕндагыл. Бирӕтӕн бантыст зонады, аивады, медицинӕйы ӕмӕ цардархайды ӕндӕр бӕрзӕндтӕм схизын. Ныр уыдон кад кӕнынц ӕрмӕст сӕ хъӕу ӕмӕ республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйӕн дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ скъолайы абоны дуджы тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъола нымад у горӕты рагондӕр скъолатӕй иуыл. 1917 азы революцийы фӕстӕ йӕхи хардзӕй байгом кодта хуымӕтӕг ахуыргӕнӕг. Зонындзинӕдтӕ дзы лӕвӕрдтой лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн дӕр. Ныртӕккӕ скъола йе ргом тынгдӕр здахы биологи ӕмӕ математикӕмӕ. Ӕз бирӕ уарзын ме скъола. Мах нӕ къласӕгтимӕ ссарӕм хорз. Ацы ахуырадон куырдадз бирӕ историон цаутӕн у ӕвдисӕн. Скъолайы алы къуым дӕр ууыл дзурӕг у. Махӕн алы скъоладзау дӕр зынаргъ у. Алчидӕр дзы нӕ зӕрдӕйы арф бынат ӕрцахсы. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ азты размӕ скъола каст чи фӕци, уыдонӕй нӕ рох кӕнынц. Арӕх ардӕм ӕрбауайынц тыргъты атезгъо кӕнынмӕ, ивгъуыды бонтӕ ӕрымысынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ цыдӕр тых ӕлвасы се скъоламӕ. Сӕ хъӕбултӕ ӕмӕ сӕ хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр ахуыр кӕнынц ам. Ӕнусмӕ скъолайы цы фӕтк ныффидар ис, уый дарддӕр хӕццӕ кӕнынц абоны педагогтӕ, скъоладзаутӕн дӕттынц зонындзинӕдтӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр царды слӕууа раст фӕндагыл. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын куысты стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантыст сӕхи сывӕллӕттӕн кӕй снывонд кодтой, уый тыххӕй. Сӕ сӕртӕ сӕ бӕрзӕндты хӕссынц. Ӕртыккӕгӕм скъола каст чи фӕци, уыдонӕй бирӕты нӕмттӕ хъуыстгонд сты ӕнӕхъӕн республикӕйыл. Се хсӕн ис Советон Цӕдисы хъӕбатыр Александр Мнацаканов, скъола хӕссы йӕ ном. Иннӕ ахӕмтӕ академик Дзагуырты Сослан, журналисттӕ Томайты Ада ӕмӕ Нелли Бетчер. Ахуырадон процесс нӕм у тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Кусы скъолайы 70 ахуыргӕнӕджы бӕрц. Уыдонӕй сӕ ӕмбис 40% уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр ис бӕрзонд къӕпхӕн. Нӕ сывӕллӕттӕ алы конкурсты, олимпиадӕты бацахсынц уӕлахиз бынӕттӕ. Абон мах иууылдӕр стыр зӕрдӕ бӕрӕг кӕнӕм нӕ уарзон ӕртыккаг скъолайы 100 азы юбилейон бон. Ӕртыккӕгӕм скъола рагӕй дӕр зындгонд скъола у йӕ ахуыргӕнджытӕй, йӕ скъола чи фӕцис, уыцы зындгонд адӕмӕй. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг институт куы фӕдӕн, уӕд райдыдтон ӕртыккӕгӕм скъолайы кусын. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уымӕн хӕстӕгдӕр у йӕ коллектив дӕр, йӕ традицитӕ дӕр. Цы хорздзинӕдтӕ дзы ис, уыдон иууылдӕр мӕнӕн хорз зындгонд сты. 100 азы юбилей, уый тынг хорз у. Се стыр бӕрӕгбон Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы кусджытӕ парахатӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй сбӕрӕг кодтой Уырыссаг академион театры. Ахуыргӕнджыты циныл бацин кӕнынмӕ, арфӕтӕ ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ сӕм ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Анатолий Поляков, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ. Кадджын уавӕрты аст адӕймаджы схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Радтой сын кады гӕххӕттытӕ, ӕхцайы премитӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Тебиаты Аслан, Туаты Владислав, Ирыстоны хабӕрттӕ.